Hnub no tuaj pais dam ntsuag na, seb puas muaj ntsuag li cas. Rau no seb puas muaj na. Kuj muaj tus no na, liab ploog qhov no na. Tab sis mas yoov coob coob tas zog thiab na, yoov coob tshaj plaws. Tab sis muaj tsawg tus lawm. Tej zaum muaj ib tug no xwb na, ib tsob no, tus no. Mus tsob pem toj pem seb puas muaj thiab na. Ntxhov ntxhov tas zog li. Qab tshaj plaws xwb. Qab tas zog ces kuj tsis mob tsis noj ces kuj lam tuaj dam ntsuag na. Tsis muaj ntsuag, kuj muaj ib co loj loj ntxim ntxim qab tom no thiab. Kuj muaj ob tug nyob no thiab na. Tsis dam na, cov luv luv ces dam na. Dam no ces tau cov mos mos zoo li qhov nej pom no dawb paug no ces ntxim qab na. Tau peb tug no na. Ces yuav rov qab pais rau nram no. Ub, txhais hwm mas pawg lug, tsav tsav, txhais ko taw tshaj plaws na. Peb tsis mus sab pem no, sab pem no xab ntxhov ntxhov, ces peb yuav pais phab no rau pem no seb puas muaj li cas. Peb mus no, ub, nram no ntxhov ntshe peb mus nram hav no na. Nram hav no rau sab tid seb puas muaj li cas. Ub, pom tas tsis nco qab pom muaj ib tug nyob puag tod thiab na. Nyob puag tom no thiab mas mus dam tom no na. Tej no mas qab tshaj plaws. Qab tiag tiag. Ntxhov li ntxhov zoo li nej pom no xwb. Ub, nyob no na, no ces peb dam xwb. Dam ces tau tus zoo nkauj dawb paug zoo nkaus nej pom no. No yog, xyov nej hu li cas tab sis mas peb hu ua ntsuag xyoob tuam tswm no na. Kuj muaj ib tug nyob no thiab. Xav noj cov zoo no xwb na. Tam sim no noj cov ntes tsawv no xwb thiaj qab. Poj niam lawv tsis tshua nyiam noj cov luv luv heev, nyiam noj cov ntev xwb. Qab qab tas zog li no, ntxhov li ntxhov xwb. Tus nyob qhov no thiab. Dam, yuav tsum txawj dam dam tau qis thiaj tau tus ntsuag qab thiab na. Pub hauv no. Tus no tej zaum tsis yuav. Mus puag nrub pem no seb puas muaj li cas. Ua yus ntxhov ces lam tuaj xwb xawb xwb. Kuj dam tau peb tug ntxiv. Pais pem no seb puas muaj ntxiv lawm. Muaj ob tug tom no ntxim qab kawg kiag, qhov muag liab ploog no xwb. Tej zaum pem no kab noj na, ces tej zaum peb yuav tau noj tus nram hav no. Ntxim qab tshaj plaws. Tus hlub thiab cov me nyuam lawv ces nyiam noj cov ntev no na. Tau npaum no tus thiab. Dav pliag zoj xwb kuj tau me ntsis thiab na. Peb pais qhov no pub pem, pem muaj li cas na. Zoo li qhov nej pom no xwb. Thiab no, rau seb puas muaj na. Tej no mas ntxhov tshaj plaws li. Kuj muaj ib tug ntxim qab nyob qhov no thiab na. No mas qab tshaj plaws. Muaj ib tug me me es hauv thiab. Peb mam li hlib seb puas ntev no. Yog ntev no tus mas quaj ob peb zaug xwb. Yog tias ntev no ces peb hlib na, yog tias tsis ntev no peb kuj kav liam rau qhov muaj qee tus nyiam noj cov zoo no mas ntxim qab tshaj plaws cov no. Kuj muaj ib tug nyob qhov no thiab, ib tug tab tom tshwm qhov no na. Tus no tawv tawv lawm, tus no tej dam tsis tau lawm na, kuj dam tau ob tug no xwb. Peb taug lub kwj ha no rau pem no seb puas muaj ntsuag cas no. Twb rawv kwj ha xwb, twb yuav tsaus ntuj na, tam sim no twb yog 6 moos pais 3 tsaus ntuj lawm. Tab sis muaj qaib qus nyob pawg lug thiab. Mus saum toj saud seb puas muaj lawm, tsis muaj ces peb mam tas los rau phab ntawm no rau no. Hlawv kawv yoos na, tsis hlawv kawv yoos no yoos coob heev. Nyob qhov no, ub yog ntsaum los ntsaum tau, ntsaum coob tshaj plaws thiab na. Tej zaum zaj siab zog saum no tseem tsis tau tuaj na cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws na. Tuaj rau zaj ib nyuag qis zog lawm. Zaj siab siab no kuj tseem tsis tau tuaj pes tsawg. Ces yeej tsis tau tuaj. Peb pais sab no, rov qab rau sab tim no seb puas muaj li cas. Txog no kuj pom ib tug, no luv luv xwb tab sis ntxim qab li qhov nej pom no. Ntxim qab tshaj plaws. Ib tug nyob sab nram no thiab. Pab pab li ces tus nyob qhov no thiab, ntxim qab kawg nkaus. Lub caij no yog lub caij muaj ntsuag na. Kuj tshuav ib tug nyob rau sab tom no, qhov no thiab. Ntxim qab kawg no. Peb lam dam dam seb, peb tes seb ho tau npaum li cas na. Kuj muaj ib co nyob qhov no thiab tab sis mas sam leej, peb sam leej ces kav liam, tseg nws nyob ua ntsuag. Kuj muaj ib ob tug nyob no thiab, ib tug nyob no ntxim qab tshaj plaws. Tus nyob qhov no thiab. Ntxim qab kawg nkaus na cov phooj ywg, ntsuag kuj tuaj kawg thiab na. Muaj cov siab siab li no lawm ces peb yuav tseg nyob ua, nws nyob nws ciaj ua xyoob na, lwm xyoo peb thiaj tau dav dua. Txawm peb yuav pais nkag ntawm tsob xyoob no rau sab tod na. Tshaib tas, muaj nyuag kab ub no los tej thiab, ntxhov tag zog. Muaj cov sab pem thiab, kuj siab siab thiab, muaj cov kuj tseem ntxim qab thiab. Kuv coj peb mus dav na. Kuj muaj ib ob tug nyob rau hauv no thiab, ntxim qab kawg thiab, kaus mas liab ploog no thiab na. No kuj muaj ib tug siab tsawv nyob qhov no, liab ploog li qhov nej pom no na. Muaj muaj ntsaum na. Cov no xyov nej hu li cas na, nej ntsia cov xyoob yog no na. Cov xyoob no nyob rau peb teb chaws Thaib no nws kuj txi txiv na. Cov xyoob no yog cov xyoob txi txiv, nas noog los noj, qaib qus los noj, tsiaj lwm yam los noj na, nyob ntawm tus xis. Tej zaum peb yuav mus qhov no no rau puag nrad na, seb puas muaj lawm. Tau li cas los tej zaum peb yuav mus tsev na, rau qhov tam sim no kuj tsaus ntuj thiab ces kuj tsis tau li cas li na. Tsaus ntuj lawm ces lam tuaj nram ob tug qhov no xwb, sab sab kawg thiab na. Hais lus mas yuav ua pa li ua pa xwb thiab. Hav zoov fab npaum no na, cov phooj ywg na. Fab tej kooj ces kuj ho do tej qho me me no thiab, ces kuj ho rov fab dua thiab. Kuj muaj qhov fab thiab, qhov tsis fab thiab, tiam sis fab li no. No seb, zaj no nrad seb puas muaj ntsuag li cas. Ub, ib tug mas liab ploog puag tom no, ntxim qab tshaj plaws puag nram no. Nyob puag tom no, ib tug nyob qhov no kiag thiab. Tus no tseem nyuam qhuav tawm na, liab ploog qhov no na. Kuv coj peb mus dag na. Yog ob tug no na, dag tau kiag lawm. Ntxim qab tshaj plaws, muaj ntsis co thiab, tuaj hav zoov ces muaj ntsis lais thiab ces nej cov ua niam ua txiv nej txhob xav li cas na. Rau qhov tuaj hav zoov no ces nrawm rau ub rau no xwb ces lais lais thiab los nej lam caum caum kuv na. Tam sim no ces peb yuav nkag qhov no rau puag nram no, ces tej zaum peb yuav tawm rov qab mus tsev na. Kuj muaj ntsuag kawg thiab tab sis kuj ho rhiab tsiaj, nrhiav tsam muaj kab tej thiab. Ub, muaj ib tug loj loj qhov no, ntxim qab tshaj plaws. Ob tug no mas, ub, kuj muaj ob tug tom no thiab, tiam sis ob tug tom no tseem luv luv no na. Ces tej zaum ob tug no peb tseem tsis tau dag na, cia lwm zaus peb mam tuaj dag. Peb dag tus no ua ntej, tus no kuj ntev ces peb dag tus no na, ntev li no na. Loj no, no loj tshaj caj npab tus no. Ub, cov phooj ywg, kuj muaj ib tug nyuag loj loj liab ploog nyob pem no thiab, ntxim qab tshaj plaws li. Liab ploog li no na, coj peb mus dag na. Cov phooj ywg na, tawm liab vog li qhov nej pom no, tab tom tawm zom qas zaws na. Cia li tsib rau hnub tom ntej no peb rov tuaj dag cov no dua na. Peb yuav dag tus loj loj no tib tug xwb, tseg cov ib nyuag luv luv no peb mam tuaj dag tom qab na. Tshuav plaub tug nyob no peb mam tuaj dag na. Ub, tau ob tug no loj kawg na, ob tug no dawb paug xwb. No tej zaum peb yuav mus no nrad seb pom tswm nram kev peb yuav rov qab mus tsev na. Txog no ces peb kuj tsis muaj chaw nkag li, ces peb yuav tau tsoo no puag tom no, tsoo no pais tom no. Peb tuaj dag ntsuag na, nyob rau teb chaws Tas na, Ceev Vam Tas na. Xyov nej hu cas thiab, lub Ceev Vam no yog Ceev Vam Tas na. Ntsuag kuj tuaj tuaj li qhov nej pom no lawm. Ub, peb tau peb dag tau kaum tawm nas this no kuj tau ntsuag ntau thiab. Tej zaum tsaus ntuj thiab ces peb yuav rov qab mus tsev na. Tej no ub, muaj tab sis muaj cov siab siab li no lawm, siab siab li tus nej pom no na. Siab siab no ces peb yuav tseg ua ntsuag xyoo na. Ntawm no nag hmo kuv twb tuaj dag ob peb tug qhov no lawm, tab sis tsis tau tsom rau nej sawv daws tau saib na. Sab ntawm no, puag tim no na, no Hmoob kuj los ua tsev zom qas zos li tus tim nej pom sawv daws pom no na. Cov tim no yog teb Pob kws na, koog ntsuab ntsuab no, ho koog ntsuab ntsuab puag sab tom ntej tod yog koog qos, cov hauv no rau sab tim no kuj yog hav qos xwb na. No na, khwv kawg nkaus thiab na. Hnub no tim no yog niam thiab txiv nkawd lub tsev, tab sis lub tsev no kuv yeej tuaj niaj hnub tuaj ua na. Kuv thiab ib co phooj ywg peb muaj tsib leeg rau leej peb tuaj ua ib hnub, ib hnub tas li na. Tiam sis peb tseem ua laib li no xwb kuj tsis tau tiav thiab. Khwv kawg nkaus li na. Twb ua ua hauj lwm ib hnub lawm los sab sab lawm los tseem tsis tau muaj dab tsi noj ces tseem yuav mus nrhw noj nrhw haus thiab zoo li qhov nej pom no na. Peb lawj yog 5 moos na, peb lawj mus tsev yog 5 moos, 5 moos cav cav ces peb kuv ho tuaj dam ntsuag, kuv kom kuv tus hlub thiab ob tug me nyuam nkawd ua mov rau kuv noj me ntsis ces kuv kuj tig qab plab me ntsis kom txhob tshaib plab kuv kuj tuaj dam ntsuag puag tim no na. Kuv nyob puag nram no na. Xyov nej puas pom lawm. Kuv nyob kiag puag nram qhov no na, nram tus ncej fais dawb dawb ib sab no, tus kis nruab nrab ntawm os, no kiag, kis nruab nrab ntawm lub tsev os, liab liab ib qho ntawd los tom ntej zog qhov no, tus ncej fais dawb dawb nej twb pom ntawm no na. Kuv nyob kiag ntawm no na, ces kuv kuj taug kev tod tuaj puag nram no rau puag tim no na, ces kuv mam tuaj puag tim txoj kev daj daj uas nej pom lub tsev puag tim no na. Tuaj txoj kev no tuaj rau tom no na, ces kuv lub tshuab los yog lub tsheb cav uas kuv caij tuaj ces nres qhov nej pom dawb dawb ntawm no na. Khwv khwv kawg nkaus los tsis tau noj tsis tau so kiag cov phooj ywg. Tej zaum peb yuav rov qab mus tsev lawm no, ntxhov ntxhov thiab ces kuj tsis pom qab yuav mus qhov twg li. Lub neej txom nyem thiab lub neej tsis muaj dab tsi noj li ces yeej tau khwv zoo li no na cov phooj ywg na. Khwv khwv ib hnub tas zog los tseem tau tuaj khwv kom tsaus ntuj thiab. Yus tseem tshaib tshaib los yus nco ntsoov hais tias yus tshuav yus pab niam tub, yus pab niam tub tseem yuav noj tseem yuav haus, yus tsis tau noj yus tseem tshaib tshaib los yus txhob cia yus cov niam tub tshaib tshaib, cov niam tub noj tsau tsau yus tshaib tshaib los yus yog ib leej txiv lawm ces yuav tau siab ntev thiab, yuav tau ua thiab, yuav tau khwv rau poj niam me nyuam lawv noj thiab. Yus tseem tshaib tshaib los yus noj me ntsis mov qhuav xwb los yus muaj lub zog me ntsis ces yuav tuaj nrhiav tau tej khoom noj txhos ncauj thiab, kuj nrhiav tau tej khoom noj khoom haus mus rau poj niam me nyuam lawm. Ces kuj zoo zoo siab kawg nkaus li na. Yus tsis muaj dab tsi los tsuas yus tseem tshuav poj niam me nyuam thiab tshuav yus lub neej, tshuav yus tej me tub me nyuam, tej poj niam nyob luag ntxhi, hais lus luag ntxhi xwb ces tseem noj mov qhuav xwb los sawv daws noj ces twb zoo zoo siab lawm na. Lub no yog kuv lub tsheb cav los yog kuv lub tshuab, kuv kuj tuaj ib nyuag ncua tuaj thiab, tiam sis puas tas kuv tuaj txog no, ib tug, tus kuv nyob nws lub tsev no hais tias kom kuv noj txiv ces kom kuv mus de no, kuv mam mus seb puas muaj li cas na. No yog lam yais na, Hmoob Nplog mas lawv hu ua lam nyais no, tiam sis Hmoob Thaib mas lawv hu ua lam yais no na. Cov ntsuag kuv dav ces tau mus no tus xwb. Tau ob plaub rau yim, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 tug. Tau 21 tug. Ntxim qab zoo li qhov nej pom no na. Yus kuj tsis txawj mus ua li cas noj thiab, tab sis muab coj mus hau tsuag tag, ces koj coj mus ntshis ntshis ntshis, koj muab kib xyaw, muaj nqaij los xyaw nqaij, npua tsuav tsuav xyaw nqaij, ho tsis muaj nqaij los koj muab kib kib rau txuj lom xwb ces noj yeej qab qab lawm. Ho Ho koj tsis xis noj li ntawd no los koj muab coj mus hau tsuag siav siav ces koj coj los ntsw kua txob dos los ntsw nyuag kua txob tsis xyaw dos los yeej tau, nyob ntawm koj xis na. Tab sis mas ntxim ntxim qab li no na, kuv tus niam tsev thiab kuv ob tug me nyuam, kuv peb tug me nyuam mas nws nyiam nyiam noj kaus xyoob ntsw kua txob ntsw ntses na, nyiam noj tshaj plaws na. Ces kuv twb sab sab lawm, sab sab lawm ces kuv tias kuv yuav so no, tiam sis kuv tus ntxhais nkauj ntxawm nws tias, Ho daus, kuv nqhis ib tug kaus ntsuag es koj mus dai ib tug kaus ntsuag rau kuv no. Ces kuv tias, Yog kuv tus nkauj ntxawm nqhis ces koj nyob es phoj khiav khiav mus pem phoj mus dam kiag me ntsis xwb ces phoj los lawm phoj tau tsawg tus los phoj hau koj noj. Ces nws twb zoo zoo siab nws twb nyob nram tsev tos lawm na. Cov ntsuag tau npaum no na, tej zaum yuav muab ntim hauv hnab, kuj tsis muaj hnab thiab ces kuj muab lub no na. Kuv lub no los kuj yog lub hnab ev xwb thiab ces lam muab lub no ntim ntim seb puas tau li cas na. Tam sim no ces kuv coj peb mus tom no seb puas muaj lam nyais li cas. Dam ob rhe pub rau kuv tus nkauj ntxawm thiaj tau noj txog ncauj. Nws kom de no tab sis mas ub siab siab tas zog twb de tsis tau li. Cov qis qis muab de tag ces tshuav cov siab siab na. Nce mus de ob rhe pub saud ub saud na. Tam sim no peb kuj dam tau peb rhe no na. Kuv kuj dam tau peb rhe no rau kuv tus me nyuam tom tsev thiab. Kuj loj tsis tau heev thiab na cov no. Tab sis tej zaum tuaj ntev ces tsaus ntuj thiab peb yuav rov qab na. Cov phooj ywg thiab cov ua niam ua txiv, peb mus txog tom tsev muaj dab tsi los peb mam rov qab sib ntsib dua na. Peb mam li sib ntsib dua. Ub, tsob nphoo no mas loj tiag tiag. Nej cov ua niam ua txiv cov, nej khiav tsov khiav rog los yog nej paub paub na. Tsob no yog tsob nphoo na, tsob no yog tsob qos nphoo. Peb Hmoob hu ua qos nphoo. Tsis paub tias nej hu li cas tab sis mas nyob ntawm peb ces peb hu qos nphoo. Ub, tsob no loj tshaj plaws na. Tsob no mas ua thib zim cuag ib tug hnab ntsuab xwb na. Tsob no ntsia no yus cav rhiab rhiab tsawv thiab os. Cav rhiab rhiab tias cas zoo nkaus ib tug hnab ntsuab thiab no na. Tsob no loj nkaus yus qhov caug na tsob no. Cov rog rog mas loj li plab hlaub xwb os, tiam sis peb cov yuag yuag no ces loj nkaus peb qhov caug na. Ub, siab kawg nkaus li. Pub saum no, tsob no, ub, kiag cov ceg no txij nkaus kuv na. Kuv siab ib, ua lus Thaib ces kuv siab 1 mev 63 na. Qhov hauv paus no rau saum no xwb xam maj 1 mev 63 no. Cov ceg no puag saum no thiab. Npog hlua los puag tom no no, puag tom no cov nplooj. Kuv ib ncav tes tsis txog na, txog no xwb na. Tseem tshuav li ob dos los ib dos ntau saud mas txog ntsis tus kav saud thiab na. Ntawd na, li ntawd peb los sib ntsib no xwb, peb kuv yuav rov qab mus tsev lawm. Muaj li cas los peb mam li sawv daws sib sib cog mus puag tom vaj tom tsev na. Peb twb yuav txog tsev na. Ua cas es wb heev luaj li. Cov tom no mas phem tshaj plaws li tiag, ua luag poob siab tas li. Tsev nyob ntawm no na, yog lub tuaj nqa nkag. Txog tsev lawm. No yog naj npaj na, yog tsev na. No yog ib qhov chaw ntxuav tais diav. Nqa ib rab riam, nqa lub phiab tuaj wb tes. Muab ntsuag nchuav qhov no na, muab ntsuag nchuav qhov no ces yuav coj los tso pem phiab na, yuav muab tev coj phua tso pem phiab no. Tus hlub tseem tab tom rau taws yuav hau ntsuag na, ib tab tom yuav hau ntsuag. Lauj kaub loj loj no na, yog hau lauj kaub no, tab yog lauj kaub ntim pos tas cov ntsuag na. Tam sim no ces tus niam tsev muab coj los ntxuav na, muab ntxuav muab phua, muab phua na. Qab tshaj plaws, muab tev tas mas dawb paug li no xwb lawm. Qab tiag tiag li. No ces kuv tus hlub, nws mus ua hauj lwm los ces nws los txog ces nws noj peb kaum mov ces nws pais lov ntsuag ntawm wb qaum tsev los pem toj, tau ib co ntsuag ntxim qab mov no. Ntsuag ntxim qab no, yuav muab hau, tag kis yuav muab ntsuag kua txob noj tshais na. Ntsuag mas ntxim qab kawg. Tev ntsuag ces tes xiav lus no xwb na. Kuv tus hlub mus ua zog ces mus kom xaj, ua zog thiab mus nrog lawv ua tsev ua kom xaj ces tes los dub dub, tes tawm hlwv, tes tawm hlwv, tes tawm hlwv tawg tag no, tawg tag no. Ces nws los txog ntawd ces nws noj peb kaum mov ces ua hmo tau ib sim nws noj mov tas ces nws pais lov ntsuag, lov tau thaib los los thiab ces tsis tshua muaj na. Thaib los coob coob thiab ces tsis tshua muaj ces nws pais lov tau ob peb tug li no los wb niam txiv tseem rau taws rau dej rau hauv lauj kaub, wb yuav muab phua tej txhaj tej txhaj tej nplaim, wb yuav muab coj mus hau tag kis ntsw kua txob noj tshais na. Lub caij no ces ntuj los los nag lawm, muaj muaj ntsuag tuaj na, tiam sis yog neeg los coob coob, Hmoob mas tsis tshua mus los, tab sis Thaib li Thaib xwb. Wb nyob qhov no ces wb nyob nrog Thaib xwb ces tsis muaj Hmoob li, Hmoob muaj ob peb yig nyob puag tom ncauj ke tod. Ces tom peb no ces yog Thaib li Thaib, koj los xwb ces koj los mus los los heev heev na. Ces kuv tus hlub nws ua hauj lwm nws tsis tshua mus ces ntev ntev mam mus ib zaug xwb ces nws mus txog ces Thaib twb muab lov ntau, tshuav me ntsis me ntsis xwb nws muab lov tau ob peb tug. Kuv tus hlub tseem tab tom muab phua, kuv twb rauv taws rau dej rau hauv lauj kaub lawm. Muab phua no tas wb yuav nqa mus hau na. Nqa mus hau tas, tag kis nej nrog wb noj na, seb puas qab os. Ntsuag zoo nkauj kawg. Nej cov niam txiv nyob thoob plaws qhov chaw, leej twg tsis tau noj ntsuag ces los noj ntsuag xyoo tshiab xyoo no. Mus qhuav rov dav thawj thawj phaum phaum no na. Thawj thawj phaum ntsuag yog phaum no na. Kuv tus nkauj ntxawm mas xis xis ntsuag ntsuag kua txob li na. Nws kom nws txiv pais lov ntsuag rau nws noj no ces nws txiv pais lov tau peb tug no. Xis ntsuag li, lov ntsuag los hau peb noj. Ces kuj sab sab tab sis mas nqhis ces yog tau txoj sia mus dam rau mus noj thiab. Noj nqaij nws twb tsis xav noj, nws noj ntsuag xwb no. Nws noj ntsuag nrog wb ua ntsuag coj mus hau na, ib pliag hau tau seb puas ntxim qab na. Kuv ntxim qab heev na. Nej cov niam cov txiv, cov niam hlob niam ntxawm, cov phooj ywg sawv daws, nrog kuv tus hlub ua ntsuag, ua ntsuag coj mus hau na. Tab tom muab cov ntsuag phua ib tug daig daig na. Phua no yuav coj mus hau nws thiaj sai sai thiab thiaj zoo, zoo txob noj na. Hau ib tug kheej kheej li no ces nws siav qeeb zog thiab nws Nws siav nws tsis muaj kua nyob plawv ces tsis tshua qab zib na. Koj phua no ces koj ua tau ces nws qab qab zib na. Yog dej nws mus nkag mus rau puag hauv lub plawv ntsuag lawm ces ua tau qab qab zib os. Ces koj noj los koj xav xav noj ntsis kom txhob muaj muaj kua na. Ces wb nyob qhov no ces tsis tshua, wb los lig lig ces wb tsis muaj teb ua na. Wb tsis muaj teb ua ces peb nyob sab Thaib no ces yog leej twg yog neeg los ntxov rau lub zos ntawd no ces nws muaj teb muaj liaj muaj teb ua na. Tiam sis wb los lig rau lub zos no xwb ces nim no wb los lig lig ces tsis muaj teb ua na. Tsis muaj teb ua ces wb tsis muaj ib daim teb qhov twg tias yog wb lig lig os. Wb tsuas tias tej niag ntsuag no ces nyob raws hav roob kwj ha, pem toj roob pem tej pem xwb ces hav zoov xwb ces, hav zoov xwb ces koj mus lov tau, tab sis yog tias yuav mus xawb ni kaus pos kaus suab los niag ub niag no no ces tsis muaj kwj ha li na. Lawv tej rooj teb no tsis muaj kwj ha li ces tsis muaj teb cov qoob cov loo noj thiab ces koj mus xawb tsis tau noj na. Yog tias koj muaj nyiaj mus yuav ces thiaj li xwb os. Koj tsis muaj nyiaj mus yuav thiab ces koj xawb tsis tau dab tsi noj li na. Tsuas mus xawb ntsuag nkaus xwb os. Wb tsis muaj teb ces wb tsis muaj qoob loo nyob nram teb nrog luag tej mus de zaub noj los mus ub mus no mus xawb ub xawb no noj li na. Tsuas yog yus rho nyiaj mus yuav xwb, yog yus tsis muaj nyiaj rho thiab ces tsis tau khoom noj li na, tsuas tau qhov mov xwb na. Los caum wb saib wb mus hau ntsuag seb li cas. Puab plaub nplais xwb mas. Cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, nej tsis caum wb thiab nej tsis tiv tam wb ces wb qaug zog kawg os, wb tsis tshua tuaj hauv YouTube li. Wb tus YouTube no yog muab hais los ces wb twb tau ob xyoos no, tab sis ib xyoos ntau me ntsis, tab sis tsis muaj neeg tiv tam wb caum wb ces wb tsis tau khoom mus thaij nyob hauv YouTube thiab kuj tsis ua dab tsi thiab os, tab sis mob lwm me ntsis thiab ces wb nyob hauv no tas li los wb qaug qaug zog li twb tsis muaj neeg twg saib wb tiv tam wb thiab ces wb tsis tshua los nyob hauv YouTube na. Nej cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws na, nej pab caum wb thiab tiv tam wb thiab os. Txawm wb tsis muaj dab tsi thaij rau nej saib, tso rau nej saib, yees rau nej saib los nej pab caum wb ob niam txiv no thiab os, es kom wb ho tuaj lub zog wb ho muaj siab nyob hauv YouTube no thiab wb ho muaj siab yees ub yees no, wb mus qhov twg yees ub yees no rau nej saib nawb. Nej tsis caum wb ces wb qaug qaug zog li os. Tau los. Wb coj mus hau lauj. Kuv tus lub qua ntsuag tas na. Qua tag no tus lub coj mus hau tom qhov cub no na. Tsaus ntuj na, no tsaus ntuj ces wb tawm fais xwb. Saib wb hau ntsuag na, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov caum wb thiab os, saib wb sau hau ntsuag na. Wb ces wb lauj kaub me me xwb ces wb lam hau li no, lam hau li no na. Ntxim qab heev li os, txawm tias yog ntsuag xwb los yeej qab qab heev li na. Yog koj tsis mus lov ces yeej tsis tau noj li thiab na. Lawv muag kim kim, cov loj loj ces muag peb tug xwb. Twb yog Yog npaum no no ces tej zaum kuj yog nyiaj Thaib ces twb raug yog Thaj tsam li 300 npaj na. 300 npaj ces nyiaj Meskas rau 3 dollar ho. Nyiaj Nplog no ces raug 90 phav. Peb tsis muaj nyiaj mus yuav li na, ces xub mus lov pem roob xwb na, mus txog pem roob xwb os. Saib saib wb hau ntsuag, tsis caum wb thiab os. Peb tso wb ob niam txiv no pov tseg na. Saib saib wb ua noj haus me ntsis thiab. Txawm wb mus yees tsis tau deb deb, mus tsis tau qhov twg los peb caij no mob qhov vim mob kab mob ces cov nom cov tswv Thaib lawv tsis pub tawm mus deb deb heev lwm lub zos ces wb mus yees tsis tau dab tsi li os. Wb tsuas yog yees ua noj ua haus nyob ua vaj ua tsev, mus lov me ntsis ntsuag rau nej saib no xwb os. Nej ho caum caum wb thiab na, wb thiaj li muaj siab yees rau nej saib os. Hau ntsuag no xwb na, lub lauj kaub me me ces wb lam hau li no. Puv nkaus lauj kaub thiab. Puv kiag lauj kaub lawm thiab. Tsawg xwb tiam sis mas puv nkaus lauj kaub. Ib pheej lauj kaub lawm thiab. Nej pab tiv tam wb caum wb thiab na, es wb thiaj li tsis qaug qaug zog cov me phooj ywg. Kuv tus hlub ces hau ntsuag no xwb na. Ntag na, lub sij hawm los ntev ntev thiab, lub sij hawm caij nyoog ntev ntev thiab ces peb mam li sib ntsib dua na. Nej ho pab kaum like kaum share thiab pab raws raws ib niam txiv thiab na. Txawm tias tsis muaj yam dab tsi zoo rau nej sawv daws saib, tsis muaj yam dab tsi zoo muab rau nej sawv daws ua nej ntiag tug los muab dej siab dej ntsws, muab lub sij hawm, muab lub caij lub nyoog los ntsib nej sawv daws ces twb zoo zoo siab na. Nej sawv daws tus nyob deb nyob ze ua niam ua txiv ua kwv ua tij, tus uas yog peb tsev neeg Hmoob lawm ces los raws raws kuv thiab na, raws raws kuv thiab raws raws kuv tus niam tsev wb ib niam txiv thiab na. Wb los kuj txom txom nyem zoo li qhov nej pom no xwb thiab. Lub tsev no los kuj tsis yog wb lub thiab, wb los tshauj nyob xwb ces kuj txom txom nyem kawg nkaus li thiab na. Lawv noj hav xyoob hav ntoo, noj kaus hmab kaus ntoo zoo li qhov nej pom rau los no xwb. Mus nrhiav hav zoov hav tsuag los yeej yog ib qho nyuaj kawg nkaus thiab na. Mus nrhiav los kuj ntshai muaj nab, teb chaws no muaj nab tshaj plaws li na. Wb lub qhov cub ces nyob zoo li no, ntuj los nag ces lam muab daim yub ntsuab no los khwb kom lub qhov cub txhob ntub. Ho yog ntuj tu nag lawm ces muab daim no lam muab thuav zoo li qhov nej pom no xwb. Wb cov taws los pov pawg lug zoo li qhov nej pom no xwb. Los kuv niaj hnub mus hauj lwm ces tshuav kuv tus niam tsev ib leeg xwb, tshuav ob tug me nyuam thiab peb tug me nyuam hauv thiab tab sis lawv kuj tsis paub qab paub hau dab tsi ces kuv cia lawv nyob hauv vaj hauv tsev xwb, kuv tus niam tsev ib leeg xwb ces nws kuj tsis tau luag mus txiav dej txiav taws thiab. Ces kuj yog kuv mus ua hauj lwm los txog hnub twg yog tias kuv ib nyuag so thiab ib nyuag khoom zog vaj zog no ces kuv los pab kuv tus niam tsev tu vaj tu tsev lauj, txiav dej txiav taws lauj, nrhiav kaus hmab kaus ntoo, kaus xyoob kaus ntoo no coj los hau rau peb cov niam txiv tub noj xwb, peb ib txwm noj zoo li no xwb na. Txawm hais tias peb noj txom txom nyem zoo li no xwb los kuv xav hais tias yeej zoo zoo lub siab lawm, rau qhov hais tias yus muaj yus poj niam me nyuam ces thaum noj mov sawv daws noj luag ntxhi, hais lus luag ntxhi xwb ces twb zoo zoo siab thiab kaj kaj siab lawm. Txawm noj mov zaub tsuag xwb los yeej qab qab heev li na cov niam ua txiv na. Lub sij hawm los kuj los ntev ntev no thiab, peb mam li sib ntsib dua na, mam sib ntsib dua lwm daim video.